kare-ni me miya tye kitanda, kabuto, trolleys, oxygen cylinder ki blanket matitidi eni ki jami eni man me pimo pressure i kom lutwo-ni atir bot in won kom ka dong in imi bot ladit DHO ti kwede wek okony lwak me lamwo lok me yot kom. Daktar madit atika atika ma kome bene dit atika atika, atamo an apwoyo tutwal mic ma minwa omiyo, min kaka, me neno ni wun lutic me yot kom pe wubedo ka ringo aringa me neno ni wuyenyo jami. Eni opoto ma tuko en, an alege ni wun wuti kwede maber. Apwoyo tutwal. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. We shall, we shall give it to facility charges and uh, like they have already been told, we'll take good care of them and use them to serve the patients better. Thank you. Apwoyo matek iketo i tic maber Rubanga med gum i MP wa. Apwoyo. Mito apwo wun daktari tutwal pi tic matek ma wun wutye ka tiyone pi lwak me lamwo, pien yot kom en aye lonyo. Ka watelo dano ma komgi yot, ma nyuto i ticwa bene doge bedo yoyot. Ento ka watye telo dano ma komgi lit, pekowa nongo medde. Alego bene ni kadi ka bed ni lutwo baro wiwu matek nining, eni-ni man dong dwe marac cakke dwe me angwen paka koni wa dwe me 11, issues me malaria obibedo dwong, issues me ony ic obibedo dwong ki mukene mapol ata. Wumedde ki kit ma wun wutye tic kwede-ni. Tin jami manonok ma tye i nyimwa-ni, an adwongo doggola bot dul me yotkom, ministry me yotkom i mwaka ma okati. Alego pi kitanda 150 ki mupalici 150, ento pien Uganda lac dok bene dano mapol gidwongo doggola ento pe ginongo, oweko manonokke en aye lamwoo wan kiminiwa. Gang kal me yotkom omina kitanda nyige gen 30. Ki mupalici 30. Jo mukene bene kimiyo nono. Wapwoyo Lubanga pire. Jo mukene kimiyo kitanda labongo mupalici, ma nyuto myero ikel kong ipeto kolo koni timo ngo dok myero ited wii. Mukene bene pe kimiyo o i wel megwa ni ento wan komwa gum ni olo to wanongo nyige gen 30 oloo. Amiti apwo gang kal me yot kom me paro ni wan lamwo kadi ka bed ni watye wa atok. Olo to latelawu ka odwongo doggola, ci weko doggola yabbe. Co tin ya yom, nongo myero wan omi jami eni wa i mwaka mukati. Ento pien kit ma naka nen dokta owaco ni, atamo ni dong ka gamente omiyo, an bene olo to ayong wiye mo ki wai lacan bene wang otedo welone. Miyo kitanda ki mattress ento labongo gin ma umo kome oweko jami-ni ogalle wa tin, pud abedo nongo ka yenyogi piny. Ci olo to Lubanga dong oye oyabo doggola oweko atute anongo blanket ma rom ki wel kitanda ma rom bene ki wel kabuto ma tye-ni. Co tin-ni eni-ni an pol kare ka inena atye ka tic i department moni akubbe ki ngat ma doro opic enoni. Odi yadi abic ma gin gibidok ki kabuto, gidok ki kitanda ki blanket-ti. Daktar madit, Doktor Cula Dennis, en aye omina list wa i mwaka mukati ma rwatte ki kit ma nongo kabedogi tye kwede. Ka ineno Madupei Health Center 4, gin gitye ki kabuto malac ento ca mukene dong kitanagi mukene oolo. Oweko wanongo ni kicwaligi aboro. Jo mukene a wa ki apiriti gibino kunnu. Jo ma gia ki bot ladiro mony i gule kuca i Agoro Health Center 3 bene gitye ka gedigi gedo kitye ka medone. Ot yat tye ka medde, size tye ka medde ento bene peko tye kunnu me kabuto. So gin gitye ka cito ki kitana nyige gen abicel, mattress bene abicel ki blanket abicel. Ka tum kany eni-ni gin dong gicok wa ki te got lalak. Komwa bene i gum ni kiminigi o El Center 3 i mwaka ma okato-ni ma wan ocako tic wacito wa gire kunu wan ki doktagi. So oweko wan ominigi kitanda abic. Mupalici abic ki mattress bene gin abic. Angira komgi gum adada, akwongo apot kor. Kiwacci gin coko wa ka dodi, bene dong kitye medo rwomgio, kigedigi twon ot madit, jero wot tye kunnu. Gamente gire owilo jamine ento peya oo, ci atamo ni an macalo dako gang. Ma latin gang bene atugi kwongo kong yo. So gin gubinongo kitanda aboro, mattress aboro, ki blanket bene aboro. Ka dong cobo Health Center 2 tye ot yat ma cung pire kene en tye ka konyo lwak me i Abera Sub County. Gin gigengo dano kunu, kinywal bene kunu, jami weng tye kunu. Watamo ni bene kadi ka bedi gipe government aided, Oluto bene wabolo oboke i komgi pien gin bene gitye affiliated ki Lamwor District Local Government so gin gitye ka cito ki kitana, nyige adek, mattress adek ki mupale ki blankets bene ngo adek. Padibe Health Center 4 ma cocok-ki ka Lubanga owinyo legawa ma angeyo ni obiwinyo, wan kibiketowa General Hospital madit. Dokta bene wamedo rwomme wabedo medical superintendent kunu ka Lubanga owinyo legawa. So lok me oxygen pa walego ni myero dano omyero kibed ka ka medo yamo i komgi. Oweko i kare me Covid ma atute an ki ladit minista Hillary Onek wawilo oxygen cylinder. Laceng ca ma alego jami dok atamo ni gimedi, ci iya yom ni ministry bene omediwa oxygen cylinder aryo wabimiyo pa DBL Center 4 kany, ki trolleys me lorone ma laceng ca ma akelo ni akelo labongo gin lalore. Madi Opei, laceng ca wan ocwaligi oxygen cylinder aryoko, ladit won kom, tin eni ni dong wun i kom jami mukene ma wucito kwede ni kimedwu dong trolleys kiken pien dong gin tye kunu. Pa dibe tye ka medo ne ni pien man dong tye ka bino i rwom me General Hospital wek watam i wel ga gubed madwong loyo pa odi yadi mukene ni oweng. Ki dong Palabek kal Health Center 3 ma cocok-ki bene gumo bikayogi obidoko Health Center me angwen. Gin tye ka cito ki trolleys abic ki jami ma ma tye i kome. Laceng ca an bene acwalo oxygen cylinder kunnu aryo ma nyutti dong gin alora aye tin kitero. Dokta kacel ki daktari ki lutela luwota, jami eni-ni nongone pe yot ki i tere kunnu. Oweko alego kit ma naka nen ladit meya owaco kwede, wacitu waketo wunu into good use. Pol kare yam con wiya po ot yat Cent Joseph Hospital, jo mukene bano cuka gimino gidilo i kikabo ka gidok gang. Ento ki i dog gate taki ka kinongi, kimaki iculo fain. So alego ni bene wun macalo management gin oweko wun in charges kilwongowu kany pien wun aye wutye jo ma wuloyo ot yadi egini. Wucit wunen ni blanket kigwoko maber ka dak ka latwo tye ka a ki i ot yat omyero kong olwoko pe dak tic dak iweko i kom in daktar ni in aye ilwoki dok imed wa ki gwokone. Lutwo lutwo myero gunen ni kilwoko blanket kigwoko maleng wek i ngat mukene ma dok bino leyo ki i ngeni onong. Angeyo ni challenges tye i facilities mukene nio ducu me lamwo challenges me blanket ki cuka. Lubanga en lakica obimedde ki yabo doggola bota. Pe amito ni acikke ni abikelo awer, ento angeyo ni ma peya atam eni-ni otum, pur poto dirona eni otum, nongo odi yadi mukene ma nongo tin pe wa supporting gin ki jami ma kit eni, oluto nongo atelo cinga ma lacuc oo ogudogi wek kadi ka lutwo gibino ki twogi gang, kadi ngat owoto labongo cuka dong rwako arwaka ci dong ume oluto nongo mutono tye weki dano. Yat bene ngo ogam kom lutwo. Loka me agikki ka acito ka bedo piny, ladit DHO kacel ki daktari, wun macalo lutic me yot kom, an pira kena ka wuneno pol ticca ma atye ka tiyone, aketo ajenda na namba acel en aye lok me yot kom. Ci alego ni kadi ka wunongo tic teke moni tye, wudir cwinywu pien ni megwu-ni is serving humanity. Ka wun. Just to thank you for the for the efforts you continue to put in place in improving the quality of health service delivery to the population of Lamwo. For the time that you have been in that position as health department and health team, we are so grateful because we feel in a way our voices are also in parliament because you are always available at home every week you are with us in the community I may not see you, but at least I get calls from the facility that the woman member of parliament is here with us. And I even see pictures that you share uh, to us. We are grateful for this rare and uh, really a kind of support you feel somebody standing together with you. Not all districts got the beds and the mattresses, from what I know. But it was because of your uh, focus and the awareness that we are in a unique uh, place by location. And also, by the way, resources will never be enough for everybody. So if there is an opportunity for you to get for your people, it's only right and fitting to do that. So we are grateful that you are one of the few uh, leaders at that level who requested Ministry of Health and you were supported. As a technical head in health, I would like to pledge uh, our commitment through my cow that will put the beds to good use, will take good care of the mattresses and the blankets to serve the intended purpose. You demonstrated more generosity by buying the blankets through your own money. This one, at least I know. What you got was the, were the beds and the, and, and, and the, the mattresses. But you told me, doctor, there is no way I can hand over naked mattresses and beds to the community. I must buy blankets. Let's put our hands together. We are grateful. We shall make sure they are all uh, taken care of well. Uh, they have been labeled. We shall capture them in our inventory at the health facilities, and uh, every quarter make sure they are there. And every night, as they hand over in the morning, physical count must be done. Imedde ki tic. Ka wan mere ma politician wan wawaco ni ka ngat obino wan dong obigwene pien wan atye neno kor ticci. Pe kodi tic mene ma yam kwer dyang kikelo ci kipako ingi pe kimedo poko ni watin pud tye i ot. Mono gin ma an pe myero amwong ki dano pien ka latela okelo gar myero omi bot lwak. Pe kipwongo wiye oko kwer dyang pud tye kon kicako pokone gwoke 2025 dwe me aboro bongwen nongo bene dong pe pwore kwede pien nongo lake pe kipako. Ci ka bene obino wan wabigamo. Ento migi an amito apwo in ma pud in ikwo dok komi nen maleng-ngi, ni wan wapwoyo in me kelo gar eni. Aa, i kare ma an apenyi ni anen wi wi, in iwaco ni, Meya, in megi kitanda peke wa ki matrece ki balankette ki weng pe. Ci an atamo ni eni pe gin marac pien mega kom gin ma oweko an akwo-ni en aye in imiyo, en aye oxygen. Ci ka oxygen tye i health center 4, Pambe en aye tye referral point pa lamwo loo ni nongo munyuto i kwo ne weng kara kadi bed ocako yelo dano ki itenge kuca bino ki coko wa ki kany ci nongo ka an atye ki gin acoko kwo weko kwo dugu wa boto kany doctor nongo an atye maber ci an apwoyo tutwal jami ducu ma in itye ka timo ne amyero apwo lutic me yoto kom ki acuk cwinywu ni wun wumede ki tiyo ticwu. Lutela tute me neno ni wan wabed maber, ento wan jo mukene pe watiyo ki jami ma gin gimiyo-ni maber. Amito alok kun acike ni Honourable Nancy, jami ma koni in imiyo eni wan wabitiyo kwede kit ma mitte kwede kikome i ot yat kenyo. Dok bal mo ma wabitimo iye peke, amito acike kun aweyo lok eni. Pien jami ducu tye me konyo wan, jami mukene bene angeyo ni pud tye ka bino i yo. Waketo i lega. Ki dong me agikki, ka nongo ni watiyo kacel kit me tye ka tic-ci, alego bene ni cingwa obed malac, ominwa acel-li bene obed tye bene i kinwa kadi bed eni-ni, wek dok obed malalac kumeno ko. Amito kong apwo mego mada, pien mego tye pilo wiya i department matek mada. Kare ca kong wan abedo te yat kany en, wan amiye en kodi jami eni. Ka buto bene tye, en ki blanket ma yoyom eni bene bot lutino ma gitimo maber i PLE ki UCE. So mego amito apwo in tutwal pi gin ma itye timone iye. So alego Lacwec omiyi yot kom aye wek kome obed mayot nakanaka wek imedde ki timo kodi jami macalo man. Pien iwinyo kodi ma ngat moni waco ni neni, Kodi jami eni wan ningo wadongo lamwoo kanya waneno pe onongo tye itime. Ci tye itime i kare ma mege ni ci mito yot kom obed tye wek olutwe mere ki timo kodi jami eni wek ocit okony lwak. Pien man eni dong konyo wan anaka naka ba blanket eni angeyo ni pe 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 obibalo atin kabuto bene pe obibalo atin obirii naka naka kodi kabedo macalo man. Co an amito an apwo in tutwal pi gin maber ma itye itimone. Ma nongo tye i pilo wi health department bene matek mada because ka ma nongo shortage tye in kobe tye i miyone ma nongo tye i konyone matek mada. On top jami mukene ma in tye i timone pwod pa Dibe East kobedo abedo ka wacone bot mege ma onongo gitye i gamo gitye i gamo becen awa eni ma wun wugamo ni wubino pi gamone me pime con eno apwoya omedo wel kaka bene tye munyudi ber me cito i ot yat dong ngo tye. So eni bene wan awaco ni en kodi butin World Malaria Day tye bene ni Dano pe owil ko ateme gang, gibin bene giket lain mo i cingi bene dong, wek bene en ibil kabuto eni bene ibut mo iye nino acel aryo, ka bene ngo, ka bene kidwoki gang. Pien nongo olo to bene ibile i jepo me blanket bene, ka pe bene waya oma blanket po nan cili koyo na nongo ngic tutwal, wek bene obol mene i wii. Ci ange eni man eni tye gin maber tutwal mego, ange ni wan ma tin wabino ni wan wabino i pwoc keken ma iwa yom atika atika ma tutwale an ma atye secretary me health iya yom because ingeyo. Acora for lobbying for this support from the center. As you are aware, the government of Uganda has so many districts, and not all the districts have benefited. And yet, these challenges are cutting across. That you continue lobbying for more. Because when you are swearing in, when you are campaigning, it's about service. And we want to thank you. And this is not the first time I'm witnessing. I want to believe that you people, God has given us a good leader. I remember when the PLOE results and O level came, she gave in her own support. She supported all the students who got first grade from O level, A level, and even in primary. She gave stationery, scholastic materials, beds, and I mean mattresses and other things. So I'm not campaigning for her, but me, I'm saying I'm bearing witness to what she's doing because this is not about politics. Mm? I don't want you to misquote me and say the person from representing the RDC was saying this is this, but mine is all about service delivery.